¡Hallorann! ¿Qué hace? ¿Crees que sé qué sucede? ¡Hallorann! ¿Brújula humana? ¿Este idiota? ¿Te parece una brújula? Está teniendo un ataque. Santo Dios. Control aquí USAFKC135. Tengo un amigo en Fort Bragg. Él dijo que hacen control mental con cabras o algo así. No. ¿Eso es? ¿Una mierda con cabras? Parece que algo anda mal con Hallorann. Está inconsciente. Solicito permiso para volver. Negativo, mayor Hanlon. Mantenga el curso actual. Repito situación. Está inconsciente. Solicito permiso para regresar. Negativo, mayor Hanlon. Mantenga el curso actual. El piloto Hallorann está inconsciente. Solicito permiso para regresar. ¡Hallorann!